Ку пикесем арҫын чунне тутлӑ апатпа ирӗлтерме пултарасса иккӗленӳ ҫук. Арҫын аллинче пӑсланакан ҫимӗҫе курсан вара ҫутҫанталӑкӑн черчен пайӗ те кӑмӑлӗ самантрах ҫемҫелӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут кулинарисен ушкӑнӗсен кубок илессишӗн ӑсталӑхра тупӑшрӗҫ. Алӑра черчен бриллиантым. Кашни татӑкӑн виҫине, пахалӑхне пӗлсе касаҫҫӗ ку ӑстасем. Вӗсене пӗр-пӗр ҫимӗҫ хатӗрлеме сехет ҫурӑ панӑ. Кашни ушкӑнра виҫшер ҫын. Ҫав шутра Мари Эл Республикинчен Пенза облаҫӗнчен килнӗ хӑнасем те пур. Наци апачӗ номинацире кашни ушкӑн икӗ тӗрлӗ ҫырткаламалли, вӗри апат тата пылак ҫимӗҫ хатӗрлемелле. Кунта килекенсем ытларах хӑйсен тӑван халӑх апатне суйланӑ. Унӑн рецептне ҫеҫ мар, вӑл мӗнле пулса кайнине тишкерме тӑрӑшнӑ вӗсем. Евгений Андреев Мари Эл каччи пулӑ пӗҫерме юратать. Мӗн ачаранах икӗ чун киленӗҫне пӗр ӗҫре сыпӑнтарма пӗлет. Тӳресем ӑмӑртӑва хутшӑнакансене тимлӗ сӑнарӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Европа кухни модӑра пулин те конкурсра хутшӑнакансене тӗрӗслекенсем хамӑрӑн апат-ҫимӗҫе хисеплемелле, мала хумалла тесе вӗрентрӗҫ. Уйрӑмах аш-какайпа ҫыхӑннӑ чӑваш кухнисӗр пуҫне пилеш паланра хатӗрленӗ пылак ҫимӗҫе те тимлӗх уйӑрма сӗнчӗҫ. Тӗп тӗллев – пултаруллӑ ҫамрӑксене палӑртасси. Анчах вӗсене ют ҫӗршывсем вӑрӑм укҫапа илӗртес хӑрушлӑх та пур. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика.